В самом разгаре подписная кампания на периодические издания. Вчера в школе номер 2 районного центра состоялась встреча учащихся с заместителем редактора республиканского детского журнала «Аманат» Разилем Бикбулатовым. На ней ребята узнали об истории журнала и его интересных рубриках. Больше всего им приглянулись разделы, в которых публикуются рисунки, фотографии красивых мест родного края, сделанные самими читателями. Үҙенсәлекле булды. Менә бөгөнгө көндә балалар менән әле менә осрашыу үтте. Матур итеп аралашып улар менән үҙләренең кем булырға һөйләнде, кем булырға хыялларын һөйләнделәр. Шул матур итеп улар менән аралашып, һөйләшеп алдыҡ. Һәм шулай уҡ беҙҙең акциялар килә. Беҙҙең менә берҙәм ҙур холдинг, издательский дом Республика Башҡортостан тип аталған. Шуға район гәзиттәре лә, республика гәзит журналлары ла бер тандемда, бер ойошма аҫтында эшләй. Шуға әле конкурс бара, матур ғына итеп, яҙылды бүләк ут тип аталған. Унда беҙ бөтәһен дә саҡырабыҙ. Район гәзитенә яҙылһыннар, район гәзитенән тыш тағын бер республика гәзит журналына яҙылып, бүләктәр отһалар. Мин дуҫларым менән икенсе һанлы мәктәптә уҡыйым. Беҙгә бик оҡшай ошо мәктәптә уҡырға. Бында бик көслө уҡытыусылар, яҡлы, һәйбәт уҡырға вис нимәләр бар. Ә һин кем булырға хыяллана? Мин механик булырға хыялланам. На этой встрече многие ребята впервые познакомились с журналом «Аманат», выходящим на башкирском языке и воспитывающим любовь к родному языку. С 3 по 13 декабря проходит декада льготной подписки. Успейте за 10 дней подписаться на газеты «Хайбуллинский вестник» и «Хәйбулла хәбәрҙәре» со скидкой 10% в почтовых отделениях и в самой редакции. Электронные и печатные версии можно выписать через сайт rbsmi.ru. Также в Республике Башкортостан стартовала акция «Подпишись и выиграй». В розыгрыше участвуют и районные газеты. Издательский дом Республика Башкортостан разыгрывает ноутбук, телевизор, холодильник, электросамокат, снегоуборщик, а также уникальные призы. Игровое джерси с автографами игроков хоккейного клуба «Салават Юлаев», футболку с автографами игроков футбольного клуба «Уфа». Подробности на сайте rbsmi.ru. Телефон для справок 8 347 226 99 54.